Oh ma che cazzo Ma che cazzo E lo sapevai Bitch Oh venga cazzo Vieni tu Vieni tu Vieni tu Vai tolta Basta grazie Non mollare Non mollare Graziano non mollare Graziano non mollare Non muori A posto Gabriel NUGAAA Non ti seccare ha fatto Luca ti ha freccato in una maniera assurda Schifo mandatene Oh lo caga Oh lo caga Oh lo caga Eh cado Tu ne stai ando Oh no Bastardo No Ah ce n'ascio No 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 Vieni Vieni non lo prendegli Stai caro si Due mosse Non due mosse Ma Ma Madonna mia La Wombo Che Wombo Eh vabbè si è bloccato di nuovo l'attaffi nakli Però tagli una frustrafta tanto per fargli capire che il maschio è dominante BITCH! Chi è il maschioffo? Ma... Ma... Madonna... Oh Dio! Non mi è più! Non ci credo! Abri il Bloodlister? Si, devi si. MADONNA MIA! Non ti seccare! Possa solo d'iesta Boparaparaparapaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparaparam Ma... C'è capì. Eh si... Che cazzo è successo! Sei morto! Nooooohr, vai ciao, ma boh... Ma muori! Pfff... CHE PALLE! Madonna mia quanto sono lento Beh sono morto Ma che Ma come sono morto con rosso Sì direi di là Guarda Madonna mia Andiamo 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 Ti tengo lontani